Leikashiya anaongalāva Thotreiwon Shimrahna ithumwui text, 2 Timothy chapter 2, verses 1 to 7, ana mathālāk eina pāmihaira kho. Iwui kashana khamang atam hi khuikhavai sāka. Khipākha i thakta unghaoka machila, aja ithum missionaries binglila samphanglaga kupkahaiwui thili coffee fellowship da leidalei. Yang, hunkhamangli interaction atamla khuikhavai sāsa kaji chi hāngngai. Tot, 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 tot maungngaila ithum katonga yang. Chila chakmai theikharokwui ringkaphāla khalei. Chieina chiwui atam chi coffee fellowship hi ithum saikora ngarumkhavai sāsa, missionaries binglila, hey, happy Missionaries Day da ithum hi katongana samphangkhavai sāsa kaji chi hāngngai. Varivarawui kaphaning, Varivarawui ningchuk, ana plan sāda khalei, ana rinda khalei hi mikumona matheirarmana. Kha awui miyurli, awui zakyuan semkhui kahai mikumo hili ana ngatangkhui khavai kaji athang missionaries bingla hāngngaira. Varivarawui wuklung chiliya. Mission kaji hi Varivarawui wuklungna. Chi kathāda thei, mission kaji ho kaji hi Varivarawui wuklungna kaji hi Bible na tharzari eina John 3:16 hili mathālāk eina ana kapi hāngkahaina. Ana leishilāk haoda, ithumli leishilāk haoda, awui nao, ho naotong, anaomayara Proho Jishu Khrista chi ngatangkhui khavai chihorāmida. Kala ali shitkasanga mibing saikora mashimānla katang makhavai mirin samphangra da tharzari eina kapihai. Proho Jishu Khrista Varivarawui kapinga raimi akha sālaga okathuili rāokthuida ai. Yang, kala Jishu Khristawui khutlai, okathuili yuikhui khavaiwui khutlai chiya khikhala jiakha chiya Varivarawui tuina. Spirit of the sword. Yang, manglāwui raikhai china. Chiya leikashi, lumashan khami, lumashan kathei kaji hi khamataiya awui khutlai ngasai. Okathuili pingpanglāk kahaiya, kapinga raimi okathuili kachungkha rāokthui. Kha athumna thihailaga maringshokluimadei. Kapinga raimibing chi. Varivarana chihokharā ithumli ringatangkhui khavai kharā, kapinga Varivarawui raimi Proho Jishu Khrista chiya thihailaga kathiwui eina ringshokluida. Kala ana last command, kakaso. Athang ishi board chairman Sopemnaona hānghaira. Yang, Matthew chili aruila awui khanaowa command hi Act 1:8 chili pāvākha tharzari eina theida. Ina ungngai sālala, Manglā Kathara china nathumli, Manglā Katharawui pangshap chi nathumna samphangkahai chitharan, Jerusalem hiwui eina haophoklaga Judea okathui apak apak vāpeida paokaphā hi nathumna hāshokra kho da Jishuna chi hāngkupchanghaiakha ali moya eina tālaga ali khaluikhuilaga kazingram khuikāhaowa jida. Chieina sākhangathabing china yang, thikshurabing china ali yangpamda leilaga kazingramwui eina kachon sāri, kahānna kachar sāri sālaga yaron khani rāhaida. Ai, nathum khi ngashan pamli khalei? Da hāng. Ana hāngkahai maningmala? A rāluira da ana hāngkahai maningmala da kazingrao china hānghai chi. Chithāda kapihailei, Acts 1 wui chili pāvā. Chieina Jishuna kaso kahai chi, awui thikashurabing china Jerusalemwui eina, Judeawui eina, apam ngatei ngateida Varewui paokaphā yang, Jishu ringhaira kaji paokaphā chi maron maronda yaosanglaga church lingkalaga aja TBCM Church, Tangkhul Baptist Church Mumbai kaji hila Varivarāwui raimi kapanga Peter, John, Paul, khangatei khangatei athumna yaosangkahaiwui athei chi TBCM Church hi chiwui atheina. TBCM Church hi aruiva chi samphanghaoda TBCM Church hina kasā eina kapamla, hi ithumli Jishuna kasohaoda ithum sāphalungrali da kapanga raimi, Khristawui raimi tharuk. Yang aja TBCM wui pāngli Varivarāna kapanga Khristawui raimi tharuk ithumwui pāngli mihaira da. Yang akha ithumli mangarumrarmana, ara chili pamlei. Communication gap leihaoda masākapai leilei. Kha report mathang marak marakli midalei. Vengse, vengse da. Yang da Varivarāna TBCM Church li aja kaping kapanga raimi, Khristawui raimi tharuk mihaira kho. Athum hina TBCM Church wui pheipāngna. Luipam chili ot sākhavai TBCM wui pheipāng. Raipam chili ngararkhavai TBCM wui kapinga raimi akha ngasālaga athum pamdalei. Aruiva church wui khutlai chi khi, church na khi sāhaoki kajikhala, chiakha athang hānghaira. Prayer is the engine of mission. Chihoda khalei, mission chihoda khalei hi seihā kasā mazangakha machihorarmana. Chieina seihā kasā chida. Jishuna athum mi khani khanili 72 hi machihorangla ana hāngda, seihā sālu da ana hānga. Chieina chithākhamei eina Antioch Church lila Manglā Katharana chitheimida Paul eina Barnabas li chiholu da chitheimihaoda Antioch Church na yang aniwui vang fasting sālaga, seihā sālaga anili chihovāda. Aja ithum katonga mission field chili ithum mavāpaimada. Mavārarmana. We all cannot go, but we all can send. Yang, ithum katonga mavāpaimada. Kha ithum katongana chihopaiya. Kha kachiho chi start with praying. Seihā kasā chili haophokki kajina. Kachāngli kākhavai rocket. Yang, rocket kasema engineer. Rocket engineer bingna hāngda, kachāngli kakāwui thao hiwui fuel hi, arui 90% hi ground chili yang, ngalei chili, chili haokaphok chili 90% thao hi kuphaowa ji. Space li, air liva only 10% darkar sāmana ji. Yang, rocket engineers bingna hāngda. Da chithākhamei eina mission kachiho hila, same thing. 90% hiva kathākhala jiakha church wui seihā kasā. Ithumna athumli shinon khami jiakha mission wui eina nei, i mavālala nei da mission wui shinon khami chi church na ot kasā, yang seihā sākhami, khami kaji 90%. 10% va kapinga raibingbing hina apam chili vālaga Varivarāwui pao hākashā hi 10% ni. 90%. Athang hāngmina ithumna, mibing ithumna yang, khukti sanglaga, ya missionary chiwui vang da athang hāngngaira yang, shinon khami, support sākhami chi chili leikahaina. Chieina, soldier of Christ, Khristawui raimi hibingwui fuel station chiva nana ina, athang hāngngaira yang. Chi mamalaipaimana. Varivarāna, "Whom shall I send?" Isaiah 6:8 li. "Who will go for us? Here I am, send me." Ina khipāli chihorakhala, ithumwui vang khipā vāorakhala da khangahān chitharan Isaiahli kapihai. Hi ili leili, ili chihomilu. Chithākhamei eina aja TBCM Church na ithumna khipāli chihosi khala chang, ithum vang church TBCM vang khipā hi, khipā zatturni khala, khipā vāni khala chang da seihā kasā chitharan, yaron tharuk ithum hili leidalei, ithumli chihomilu kaji kathāna. Great! Vareli ningshi. Missionaries bingli ningshi kachangkhata. Ishi missionaries bing very good. Ina hili kachāng khani kathum athumli ot sāngarumkahai katonga very good. I athumli appreciate sāi. Ringphā kachangkhata. Ningyāng kachangkhata athumli ot sākhangarum. Ningshi. Leikashiya missionaries bing, nathum hiya TBCM wui frontline soldiers. Yang, TBCM wui mangāli, raipam mangāli kazata chi nathum kho. Luipamli ot sāda khalei chi nathum kho, nathum frontline soldiers chi chilāka. Mangāli kazata chi chilāka. Nathumwui ot chiya raipamli kazat china. Matailāk eina missionaries bing athumna face sāda khaleiya spiritual battle. Yang, tangkhamangli zatda khalei, Vareli malaihailaga manglārinli shimānkahaiya bingli mathuk khangasaka, kayākha kasak ot khala. Vareli against sālaga, Vareli oppose kasā yaonaobingli, mibingli khangkhuiya, kayākha kasak ot, saklāk kahai otna. Jishuna hāngda, nathumli ina ramfuwui alungli kachiho kho da, chikathā kathāna. Saklāk kahai manglārinwui pongli ngatangkhuida khalei ot ngarut hi chotlāk kahaina. Nathum khalatta manglārinwui sāri masaksākha, mibingli manglārinli ngatangkhui khavai kaji kasak otna. Chi nathum mamalaipai. Nathumli Varivarana manglārinwui sāri saksāminu. Kakhaneli physical battle yang, phasārinwui rai ngasungda khalei. Kakhanang kazāli nana vālaga Khristawui ming singlaga seihā sākhami. Varivarana nathumli pangshap milaga, nana seihā sāmi kahai chiwui manga eina, kakhanang kachota yaonaobing vangla matakhak kahai kharai samkaphangla ngasāranu. Chi challenge sālāk kahaida. Kha china manglārin, nawui manglārinwui sāri na masaksākha Varivarana chiwui pangshap chi nali mirala kaji hi na thuklāk eina khamachuk darkar sai. Amei, okathui mikumo sāhaoda financially ithum i khalatta vātkahai chiwui vang masākhararla kachungkha lei. Da Varivarana apong atei ngateida nathumlila miranu. Kala mi hi azak ngatei ngatei, kaphaning ngatei ngatei, culture ngashanla ngatei ngateihaoda nathumli respect khami chila ngatei ngateida yang. Apong ngatei ngatei nathum face sāda leira. Chiwui pangshapla Varivarana miranu. John 16:33 li, "In me there is peace." Khristawuili chingri kahai chi awuili samphanga. Chieina nathumna okathuili kachot kachāng phungra, kha nathum wuk makhanangalu. Okathuili ina yuira, da Jishu Khristana hāngda. Chieina nathumna zatda khalei alung hili kachot kachāng kachungkha samphangra kho, kha Khristawuili chingri kahai lei chi mamalailu. Kala okathuili ina yuira kaji thāda nana khayui samphangra kaji chi hāngngai. Aja athang anaongalāva pāmi kahai missionaries li yaonaobing saikora, church wui khararnaobing saikorana yaokahom mazanglaga nathumli phaningngasakngai tui, Paulna hāngda khalei tui china. Verse 3 to 4 li. Kaphā Khristawui raimi akha sāda kachot kachāng phunglu da Paulna Timothyli kahāng. Timothy hi 18, 19 or 20s maximum leisai chi atam chili. Paulva 50 years kaisā china. Avāvana naomayarali hāng. Ha Timothy hi nganuilakha mission team li rāzanghai chi. Atam hitharan, Ephesians li yaokhoma sāsai chi. Paulna Rome wui phatop shimli zanglaga kakapi chi thina. China anaomayarali kahāng thāda, hey, Khristawui kaphā raimi akha sāda kachot kachāng phunglu da ana hānga. Aja nathumli chi phaningngasakngaiya. Raimi hina sipaiwui raimi dress sāhailaga nongmei singhailaga ana raipamli mavāla marketing vāhaiakha, jail li pamlaga TV yangpamhaiakha, awui mission chi fail. Chithākhameina missionary akhana manglāwui rai sāri saksākhui chakchakailaga, kakhanang kachota, kathai kachāma, manglā rinli tangmangda leida khalei chili mavāla, kasā eina YouTube chi nampamlaga, kasā eina shimli pamhaiakha, nawui mission chi fail. Nawui ot ngarut chiya nali hokhui kahaiya Varivara chiwui ningyāng ungkhavai kasā chi nawui otna. Chili focus sāki kajina. Chithākhameina Paulna hāngda verse 5 li, khangareowa mi china ana khangareowui ain, khangahānwui ain chiwui athishurda ngahānakha a maikhayā, khayui chi samphanga jida. Olympic li yongkhavai track lei, kachichāwui track lei. Chieina kachichāwui track li mayongla, kapai ung kapai vāsālaga yongakha track vāungkahai chi disqualified. Kala athlete mi akhana ari kapla, drug kaplaga yongakha a disqualified. Chithāda sāda, Varivarana hokhui kahaiya kapinga raimi hina mashunglāk eina mayongla, mili kapik, mili minam, yang, seihā kasāla half-hearted, ning wuklung ningtongda seihā masāmila, sāngaimirisi, masāngairisi jiakha, chi awui mission chi fail. Varivarana kahāngna, run well and run right. Mathālāk eina yonglu, mashungda yonglu, da Bible na kahāngna. Chieina, kuihon chi samphangkhavai, Varivarawui rule ain chili zatki kajina. Kala Paulna kahāng verse 6, 7 last. Lui khavā mi china makhunlāk eina, ningsanglāk eina, zingham zingrot chi matheila ana ningsanglāk eina kasā chitharan, atam ungkashung chitharan ana heithei hathuiya da ana lui khavānaobingli chānjam sāi. Chithākhameina, kapinga Khristawui raimi, nathumna seihā kasā machatailākla, seihā kasā kala Varivarawui tui tamkachithei, khangazanli ngachonkhami chi nathumna machatailākla sākha, naoda na athei hatkhuira kaji chi mamalaipaimana. Chieina, be a strong soldier. Kapanga raimi akha ngasālu. Khamashunga, yongkatheiya athlete akha ngasālu. Lui vākatheiya akha ngasālu. Chithāda sāda anaolamshong Prohowui sokhami, awui sokhami chi nana samphangra. Nathumna kasāsā saikora chili Varivarawui sokhami chi nathumna samphangra. Kala Khristawui kapinga raimi akha ngasāshapkhavai Varivarana nathumli somiranu. Naomeithuida leikashiya member bing saikora repetition kathāna. Athum zathaira kho. Raipam chili zathaira kho. Luipam chili zathaira kho. Sāmathā khavai. Kha ithumna mamalaiki kajiya, ithumna athumwui khanukli kuktisanglaga seihā masāmiakha athum maringpaimana kaji chi ithum mamalaipaimana. Hānghaira thangna chi ithum mamalaipaimana. Athumla chiwui ringkaphā lei je. Mosesna Israel, sorry, Israelnaobingna Amaleknaobingli rai kasā chitharan, kaphung chili Mosesna kālaga, khamsui khāngkālakha eina tangda Israelnaobingna yuiya. Ana chothaida khāngtākahai tharan Israelnaobing shimāna je. Chieina Aaron eina Hurna ngalunggui chi vamkhuilaga, ahaimilaga, Mosesli chili pamngasaklaga, wuivak yāvak awui apāng khāngkāmi anina je. Chieina Israelnaobingna Amaleknaobingli khayui samphanga jite. Missionaries bing hi Moses kathāna. Yang. Church na i, ithum saikora hi Aaron eina Hur kathāna kaji ithum mamalaipaimana. Chieina ithumna athumwui vang seihā sākhami, athumna chotlāk kahai atam chitharan, ningli thāda kachot discourage sākahai leisāpai chitharan ithumna seihā sākhami. Athang aja arui, Sabamnan kahāng thāda, ya, kathāli khalei iwui missionary, na kathāli ringphā leila da call sākhami mang chila ringphāsakngi ji. Yang seihā sāmida lei kho da kahāng chimang chila ringphāngasakki ji. Da shinon khami chi ithumwui ot kho. Athumli provide sākhami. Apong ngateida khami. Navi Mumbai pāshina athang hai, min jan athang ishi achon thambang naolaga. Thākha chi ngatak ngatāda ishi missionaries la pamyangsila ithumla hao shaingaiya chini. Chi maningakha nashiwui kaphung ngalemli pamhaoda, hanting hanlala samphanghaowa mo. Chieina, chi ithumla kaphung ngalemli pamhaosila kajina. Angtangli ithumwui leikashi chi hithā kho, yaokhoma, missionaries hithā kho kaji chitheikhami hiwui ringkaphā, ya, ili hithāda shinonmida lei. Ili iwui yaonaobingna leishiya kaji azak chi haklāk kahaida. Mosesli Aaron eina Hurna khāngkākhami kathāna chi ithum mamalaisa. Chithāda ithumna sāshap khavai sāsa. Arui athang missionaries bing chitheihaira, tharuk leida khalei hi, rāda khalei ngasotnaobing ithum wuklung eina, ina ajakumma, ina missionary hiwui vang ina seihā sāmira kaji. Nathumwui wuklunglila khuiphunglaga ungkhavai sāsa. Missionaries bing vang seihā sāmikhavai ithum sāsa. Frontline soldier of Christ, mangāli zatda khaleiya Khristawui raimi, nathumli Varivarana pangshap miranu. Nathumli Varivarana Manglā Katharawui pangshap, phasārinwui pangshap, aworwui pangshapla mida, nathumna vāzanglaga seihā sāsangkhami, seihā sāmikahai, ngachonmikahai chiwui athei matheiranu, kala athei chi mashimānranu. Chiwui tekhamatei chi TBCM wui vang, kala Varivarawui tekhamatei ngasāranu kaji hi kashikan share sāngaina, nathum saikorali chingri hairanu. Amen.